Buzdolabı otomasyonu uygulamamızın ikinci versiyonunu hayata geçirdik. Sistem nasıl? Artık bir de terazisi var bunun. Şu şekilde. Bu yumurta kabımız. Bu da ufak terazi. Bu terazinin üzerine peynir, zeytin ve benzer şeyler koyup onun ağırlığından buzdolabı içindeki durumunu tespit edeceğiz. Ve yumurta kabımız. Şu anda bir test ağırlığımız vardı. Ağırlığı ben koyuyorum. Ve değişime bakıyoruz. Kalibrasyonu tam değil, o yüzden boşken şey yapıyor. Şimdi web sitesini de güncelliyorum. Ağırlık. Evet. Bunun iyi bir kalibrasyonunu yaptıktan sonra sıkıntısız çalışır. Şimdi yumurta kabına yerleştireyim switch'e basacak şekilde. Sayfamızı refresh edelim. Evet, sistem güzel. Tıkır tıkır çalışıyor.